Pido afirmaciones, otra sé que nos está acompañando, por supuesto. La chica que suena bonito, afirmaciones, otra sé, sí señor. Bueno, vamos a continuar adelante por parte de los hermanos de Duval, sonido Castañeda, por supuesto nada más. Miramos en esta programación, por supuesto. Vamos con un tema, uno de los números que por supuesto queremos dedicar en especial a la gente de Cholula, Puebla, la gente de San Mateo, Guadalajara. Uno de los temas que, bueno, como siempre nos dedicamos, ¿verdad? Como siempre nos dedicamos, por supuesto, hermanos a la voz de Castañeda. Algo de la música de antaño, algo de la música sabrosa que se lo queremos dedicar a la gente de Cholula.
Yatosuke, Juan Mejía. Último cachito, último cachito. Bueno, pues señores, hasta ahí estuvimos, tratamos